Dil fuair na Ghaeltachta chiaí air, agus bhí na slúite ann le fáilte chur ribh cheampíní chréibh idir bhánach na hÉireann. Cheappa mar tééis chábhí sa ceithir go raibh ar seansa meiche agus mlíana hála rud éigean speisialta measc na nimiúí speisialta sa agus ní neart go chur le chéile agus chuidir sa le chéile. Nar hána mar níos ar an bus fiú cnicmar na cartacha na burtacha agus na dtíine ar fad na slúite bailithe an saigh feitheamh rinne taachtarnéis an príomh chathair. Is fur úntaach é. Fiúháin nuair bhí mar thuas a bach a chrócaigh an fuam a bhí ag tachtún seastáin, bhí sé dochreite ar fad. Láthair léitheanta. Bhí anna atmosfér an agus cheapas gráidir anna le compórdach ar an líród agus thógtar na cuintí nar chathadar agus bhíidir anna bheas a becs. Tá gan an buasa inspráid mór dom. Bhí mé ar an cléthe agus mé bhí sé ar bar. Ghaeltacht Abú, baby.